Welcome to Sincerely Carolina. Awe mainta, nos is trying out a new feature na Sincerely Carolina, no pa Cool FM, of course. Dus nos tin un guest cu ta internacionalmente. Welcome, welcome. Prome cu tur cos, mi kier bisa bon dia. Spera cu boso tur tin un nice week. Si e ta druk of si e ta fruitful, pero mi ta spera cu ta bon regardless. Mi kier a haci un disclaimer cortico. Mi sa cu e topico cu nos ta bay discuti awe por trece hopi diferencia di opinion den diferente persona, pero mi kier a set some rules. Sincerely Carolina t'ey pa informa y concientisa, crea curiosidad y tambe hopefully pa laga nos comprende algo miho. Mi no ta ok cu disrespectful comments, dus graag si bo tin esakinan, please no pone nan den nos socials. Y of course, si bo tin questions, do let us know, mi ta bay purba ta pendiente y si nos no por contesta nan live, nos ta bay wak si nos por contesta nan via the comments. Ok, so little disclaimer, anto mi ta kere ori nos por bay na introduction di nos guest. Tambe mi kier bisa danki na mi awesome sponsors, na Neutrogena y Friskies. Y yes, oh, by the way, m'a raffle dos tickets pa e Women's Day event, unda cu mi ta bay ta un speaker, woo, interesting. Anto mi kier a menciona cu e dos winners nan ta Zayan cu Ataney. So pabien y stay pending for other fun Women's Day giveaways. Yes, so without further ado, bon dia, Lidiane, y bon dia, David. Bon dia. Yes, bon awor dia. mi scucha boso. Bon dia, con a bay? Bon, mi no sa si boso por introduce boso mes. Lidiane, dal bay introduci bo mes, laga mi sa, ja, laga nos sa eigenlijk ken bo ta, anto pakico bo ta awe. Ami ta Lidiane Cruzcan, ami ta tesorero di Fundacion Orguyo. Ok, anto David? Bon dia. Danki pa e oportunidad. Ami ta David Wever y den e rol aki mi ta abogado di Fundacion Orguyo. All right, awesome. Ok, so mi ta kere ku pa esunnan ku no sa kiko Fundashon Orguyo ta, mi no sa si un di boso por splika eigenlijk. I mean, esunnan ku ta follow mi, mi ta kere ku sa by now. Pero esunnan ku no konosé Fundashon Orguyo ainda, Lidian, mi no sa si bo por splika nan un tiki kiko ta e meta di Fundashon Orguyo, anto ja, kiko tur bos ta bezig kuné. Ja, Fundashon Orguyo a lanta eigenlijk pa purba strive pa equality na Aruba. Dus na 2019 nos a wordo funda, e ta bira ami ora como tesorero, nos secretaria ta Egmar Iruskin y nos, ay, kiko ta e palabra? Voorzitter. Voorzitter ta Bruce Bonzon. Anto era hunto cu nos abogado David Wever nos a lanta e fundacion pa nos cuminsa strive pa on a legal basis pa equality na Aruba. Ok, awesome. Mi ta kere cu e ta un move hopi relevante y importante tambe den e momentonan cu nos ta. I mean, Sincerely Carolina tambe a cuminsa short after that. Anto from an early time mi a invita Fundacion Orguyo y nos tin algun tempo ta conversa na diferente momentonan durante e aña eigenlijk. Sowieso juni ta un momento unda cu nos ta usa hopi pa educa. Pero mi ta wak tambe cu e effortsnan di Fundacion Orguyo pa esaki, no? Dus cu e no ta solamente e aspecto legal, claro, esaki ta algo hopi importante, pero tambe e pakico, e dicon, splica, concientisa. Dus mi kier a bisa boso good job, obviously. Nos ta haci nos best pa ta out there riba social media. Sí, y mi tin cu bisa cu di un forma cu ta, mi ta kere hopi impactful. Ultimo boso ta tin e campaign tambe di e short videos nan. Correct, testimonials nan. Sí, y mi ta kere cu e ta haci el hopi mas cerca di cas asina. Dus mi ta contento pa wak e movement aki. Pero obviously, nos ta bay address the elephant in the room, cu ta e situacion legal unda cu eigenlijk Fundacion Orguyo a haci un big move eigenlijk. David, mi no sa si bo por splica nos un tiki, ja, Lidiana a splica eigenlijk cu boso kier a usa e, ja, eigenlijk, of no usa, pero boso a crea e fundacion eigenlijk pa yega na e punto di trece. Na un nivel legal e aspecto di igualdad, no? Pasobra e ta un cos cu si nos ta papia den parti di sociedad, comunidad, con nos ta bay om cu otro, pero e otro aspecto ta gewoon legalmente kico ta poni riba papel si of no. Dus David, mi no sa si bo por splica nos un tiki di e proceso aki, con el a bay, kico ta eigenlijk e aanzet y we'll go from there. Si, sigur cu si. Ta un proceso cu a cuminsa na 2019 tambe, na unda cu a entrega un peticion na Corte di Prome Instancia, cu e peticion pa ja, pa toets eigenlijk e discriminacion cu ta existi den nos leynan, cual cu ta exclui eigenlijk e pareha di mesun sexo di por casa na Aruba. Dus nos a pidi Corte pa toets esaki na nos staatsregeling y tambe na otro aspectonan legal cu tin. Y esey a resulta den un vonnis cu ta positivo na Corte di Prome Instancia. E ta asina cu Corte di Prome Instancia a bisa cu e feit cu na e momento ey ainda Aruba no a introduci e geregistreerd partnerschap, ta asina cu na 2016 Parlamento a vota na fabor pa introduci un geregistreerd partnerschap na Aruba, pero a keda largo tempo cu esaki no a drenta den vigor. Dus esey a pone cu e hues den prome instancia a bisa cu esaki segun Tratado Europeo di Derecho Humano esaki mester ta algo cu ta regla den leynan di Aruba. Dus pa e banda ey ta ya caba un stap positivo den e proceso legal cu nos ta hibando. Pero naturalmente nos streven ta pa yega igualdad completo. Nos ta wak geregistreerd partnerschap como un paso cu ta importante y den e bon direccion pa yega na igualdad, pero ainda e ta considera un asina yama separate but equal solution. E ta un solucion cu a trece eigenlijk pa yega na un bepaalde mate di igualdad, pero ainda no a bay asina leu di yama matrimonio. Dus eigenlijk a crea un instituto pa juist wanta personanan afo. Anto, na nos parecer esey no ta algo corecto, como cu igualdad ta requeri cu un hende ta wordo trata realmente igual. Dus esey ta e motibo pa cual cu toch Fundacion Orguyo a dicidi di bay den beroep, serca Gemeenschappelijk Hof van Justitie. Y esey ta dus cual a culmina a 6 di december ultimo na e vonnis cu ta asina besproken ultimo tempo den comunidad, na unda cu hues a bay di acuerdo cu e verzoeken cu Fundacion Orguyo a hasi pa na prome lugar verklaar cu e feit cu matrimonio ta cera pa pareha di mesun sexo, esey ta bay en contra di nos constitucion, dat nos propio staatsregeling di Aruba, muy specificamente articulo 1 di staatsregeling, na unda ta bisa cu ja, tur hende den caso igual mester wordo trata igual. Y dus ja, esey dus ta e prome, laten we zeggen, prome stap di e veredicto di Hof y di dos stap ta cu Hof a dicidi, segun nos peticion e ora tambe, pa interpreta e ley di tal manera cu personanan di mesun sexo por bay censo y, ja, cuminsa e proceso pa ondertrouw y despues por casa na Aruba. Dus esey ta in a nutshell ja, e proceso con el a cana. Naturalmente tin hopi aspecto legal cu ta forma parti di full e vonnis y tur e argumentatie cu e huesnan a usa riba nos peticion pa yega na unda cu nan a yega. Y ja, meneer boso sa awor cu tambe dus e proceso no a yega un fin, dus no, Orguyo ainda ta den e lucha, laga nos bisa, pa den e via di di cortenan haya su derecho ainda pa e comunidad LGBT. Dus esey ta un proceso cu ta canando, awo cu ta bekend cu gobierno a dicidi cu ta bay den cassatie contra e vonnis di Hof. Dus e ora ey, ja, tin e aspectonan aki atrobe ta bay wordo mira door di Hof y, sorry, door di Hoge Raad den e caso aki. Y ja, nos ta sperando cu esey ta bay ta positivo atrobe pa e posicion cu Orguyo a hiba den e caso aki. Si mi por a add dos cos pa loke David a caba di bisa, cu even si nan tata kier tin un separate but equal entity pa esaki, helaas e geregistreerde partnerschap cu nan a introduci na Aruba no ta equal. Ta falta hopi cos pa e por yega cerca di ta equal. Pero manera David a bisa, ta un goede stap, helaas e ta un tiki lackluster. Anto, hopi hende kier cu awo esaki a sali den media, obviously hopi mas, ja, mas hopi cu tambe awo e e proceso a cuminsa, pero ya nos ta canando for di 2019 caba un long trajectory pa yega unda nos ta awe. Y esey ta e realidad eigenlijk den hopi diferente aspecto, no? Cu, ja, gewoon hende hopi bia ta haya sa ora cu un decision a wordo tuma caba of cu el a bay den news. Awo Lidian, bo a menciona y por ta David, feel free to chime in. E diferencia, no? So mi kier esey ta un argumento cu hopi hende tini y by all means, no? Manera bo a menciona, sowieso ami anto ta haya cu e idea di tin algo separate but equal, di absurdo. Si mi mag bisa asina mi mes. Y in all regards, no? Dus ora cu nos ta papia di e tema di igualdad, eigenlijk esaki ta algo cu ta come voor hopi. Mi tin algun aña ta traha riba e concientisacion eigenlijk di bijvoorbeeld ora cu bo ta usa inclusion versus bijvoorbeeld integra y eigenlijk con esaki ta ziet eruit y cu na final di dia, na momento cu bo ta inclui hende den bo sociedad como hendenan completo cu derechonan completo, bo no por tin diferente bubbles unda cu esaki ta conta pa bo y esaki no ta conta pa bo, even si within those bubbles it may seem cu e cosnan ta ongeveer mescos. Pero manera bo a menciona, nan no tabata mescos. Y mi ta kere esaki lo ta bon pa por ta, mi no sa si un di boso lo por splica un tiki kico ta diferencia nan, pasobra dat papia esaki cu un jurista, toevallig ta mi jefe, algun dia pasa cu eigenlijk nos ta papiando di un discusion legal, no? Hopi lihe ta move bay na otro tipo di discusion, no? Pero ta un discusion legal. Dus once upon a time, algo berdad cu por ta ooit ta considera algo mas spiritual of whatever, get intertwined den un situacion legal. Na e momento cu esey a pasa, e discusion di whether si e ta spiritual, whether si e ta cultural, etc. ta stop. Y ta bira un discusion legal eigenlijk, no? Dus mi kier puntra eigenlijk si bo por name un couple of examples maybe di e diferencia nan awor aki cu pakico eigenlijk si e ta make a difference na momento cu bo tin pareha nan na Aruba cu si por bay den matrimonio via e caminda legal obviamente versus un geregistreerd partnerschap, pa hende por comprende cu eigenlijk e no ta djis cu ah, mi kier bisti un chemise blanco of mi kier un fiesta grandi, etc. Of kier un portret na stadhuis. Si, because, I mean, bo por hasi tur esey nan. Pero ta bay un tiki mas leu cu esey. Dus mi no sa si bo por splica un tiki kico e verschil nan aki ta y kico ta implicacion nan pa e pareha nan individual nan den e pareha nan ora momento cu bo no tin e igualdad aki. Ta lekker esaki pa David. Si, sigur cu si. Dus ja, verschil tin hopi, manera cu Lidiana bisa, dus na momento cu e geregistreerd partnerschap a introduci na Aruba, esaki ta hopi deficiente. Dus ainda na momento ey no a regla tur loke ta asina yama e core rights nan, y tampoco e supplementary rights. Kico esey nan ta? Segun e veredicto Oliari di Europees Hof voor Rechten van de Mens, dus Corte Europeo riba Derecho Humano, a bisa cu e paisnan cu na momento aki ainda no tin matrimonio, nan ta obliga pa bin cu un instituto similar na un geregistreerd partnerschap of un union civil y cu esaki mester contene cierto core rights. En dus cosnan, derechonan fundamental eigenlijk, cu ta mara normalmente na un matrimonio, cu esaki mester conta tambe pa geregistreerd partnerschap. Dus un voorbeeld ta herencia. Dus na momento cu dos persona ta casa cu otro, nan ta forma un ja, bienesnan cu segun e añanan ta transcuri nan ta acumula hunto y na momento cu un ta fayece prome cu otro, e otro automaticamente pa ley ta bira heredero di ja, e bienesnan di e otro cu a fayece prome. Dus esey ta, laga nos bisa, bij uitstek un core right cu Europese Hof voor Rechten van de Mens a bisa cu esey mester ta inclui. Esey na e momento aki no ta inclui den geregistreerd partnerschap na Aruba. Dus einan caba e ta deficiente locual cu ta trata core rights. Pero tambe ta papia di supplementary rights, cu tambe ta algo cu mester wordo regla. Kico ta supplementary rights? Nos por pensa bijvoorbeeld di derechonan di pensioen di un otro, ja, OPBA tambe, dus na momento cu un persona ta fayece, atrobe pa usa e voorbeeld ey, persona tin derecho riba 3 luna di AOV di otro, por ehempel. Y esey ta cosnan cu na momento aki no ta regla pa e geregistreerd partnerschap. Y asina nos por papia di voordelennan cu tin den lijnen di belasting y hopi otro aspectonan, visitatierechten na un hospital bijvoorbeeld. Yen di aspectonan den nos ley eigenlijk cu ta duna beneficio na parehanan casa cu no ta conta pa geregistreerd partnerschap. Awo eseynan, ja, hopi hende lo bisa si, pero ta cosnan cu por wordo regla ainda. Y esey ta berdad, dus nos a comprende cu e ta den un proceso legal pa yega tambe na corigi eigenlijk locual cu ainda no ta corecto na geregistreerd partnerschap. Mi ta kere sigur esey ta algo importante pa haci, pa ainda corigi e geregistreerd partnerschap, pasobra nos mester pensa tambe cu tin hopi hende cu juist no ta desea di casa pa un of otro motibo, pasobra nan ta haya e lading di un matrimonio, e palabra so caba ta mucho pisa pa locual cu nan kier regla den nan relacion. Y pesey ta importante pa tin un instituto cu toch ta duna bo si e derechonan legal, pero no necesariamente tin e lading cu e palabra huwelijk of matrimonio ta trece cune. Y pa no lubida, claro, cu geregistreerd partnerschap tambe ta conta pa parehanan heterosexual. Dus parehanan heterosexual tambe por kies di, laga nos bisa, no bay casa, pero si bay censo y pidi pa nan registra nan pareheada, pa nan haya e derechonan. Pero los, laga nos bisa, e verschil mas grandi den locual cu ta geregistreerd partnerschap y huwelijk, ta juist den e parti emocional. Pasobra cu matrimonio, ora un hende ta bay casa, e tin cierto valornan simbolico y emocional cu e ta trece cune, cu ta asina historicamente, cu e instituto di geregistreerd partnerschap no ta carga e mesun lading emocional y simbolico einan. Dus pa e motibo einan y pa yega na total igualdad, e ora ei, dus esey ta locual cu Orguyo ta wak cu ta e verschil mas grandi, e parti emocional. Y dus manera cu m'a splica awor, y dus na momento cu bo ta bay crea un instituto pa wanta otronan afo, esey ta juist e ora un geïnstitutionaliseerde homofobie bo por bisa, pasobra cu bo ta juist inventa algo pasobra bo ta pensa cu cierto personanan no ta digno suficiente pa por tin e mesun derechonan, por tin e mesun sentimentonan tambe emocional y simbolico cu un matrimonio ta trece cune. Dus esey dus ta locual cu nos ta wak ta e verschillennan y tambe e rason eigenlijk pa cual geregistreerd partnerschap den nos parecer no ta. Suficiente pa nos yega igualdad total pa personanan LGBT. Si mi por agrega na algo cu bo a menciona, David, cu ta e e idea di cu algo manera homofobia por waro haci na un manera sistematico, no? Y y mi ta wak hopi argumentonan ta go back and forth, bijvoorbeeld riba social media. Mi mes leu leu ta participa den nan. Mi sa cu esaki no ta ideal, pero mi ta hopi honesto cu mi mes y mi ta honesto durante mi programa tambe, right? Y I'm sincerely Carolina, cu mi ta purba siña y ta miho cada dia. Pero e ta moeilijk pa hende comprende eigenlijk tin ora e conceptonan aki. Pero cu eigenlijk nos sistemanan a traha asina pa hopi largo, no? Cu sistematicamente tin gruponan cu tin privilegionan over di otronan. Y e ta di diferente forma. Nos a wak esaki, mi nos ta den pleno luna di hende muhe, anto tin ora hende ta nos a lubida eigenlijk cu no ta hopi tempo pasa, ta tin un discriminacion na un forma sistematico door di nos leynan, door di institucion eigenlijk contra un grupo di persona. Dus e idea di cu esaki ta pasando contra e grupo LGBTQIA+, no ta crazy. E ta asina, mi kiermen, y nos a wak den pasado cu el a word haci y ta juist tuma hopi biaha, hopi effort y energia di hende pa crea concientisacion y un awareness cu esaki mester cambia. Mas esey no kiermen necesariamente cu ta bay cambia den mente di hende, pero si na e momento cu ja, gewoon legalmente e ta bira un issue. Tin ora ta sinti manera bo ta gewoon papia contra un muraya, anto. Si, anto y mi no ke bisa cu it's fine, pasobra personally ami no ta haña fine, pero mas y mas mi ta siña si cu eigenlijk mi no mester pa tur hende agree of tur hende comprende. Mi lo kier esey, by all means, si no mi no lo tin un programa informativo y pa concientisa, obviously, pero mi a siña mas y mas cu, ok, unda bo ta hinca bo efforts y bo energy, right? Anto mi ta haña cu local cu Fundacion Orguyo bijvoorbeeld a bin ta haci for di 2019 ta mustra esey tambe, cu yes, of course, bo mester traha cu bo comunidad y bo mester traha pa kico ta e everyday life di tur persona, pero cu gewoon tin ora tambe ta importante pa hinca hopi energia den aspectonan sistematico, right? Y mi ta kere tambe tin hende tin miedo di woro yama algo, no? Cu por ta nan ta pensa cu no, ami no ta esey. Dus mari para hopi hende ultimamente ta bisa: "No, ami no ta homofobico, pero", of "Ami ta kere den igualdad, pero". Anto mi kier y mi ta purba di splica esaki durante mayoria di mi programa, nos ta trece un punto importante dilanti, ta cu it's okay. Even si bo ta hold those views, e ta e community, e society, e mundo cu nos ta bibando aden. Dus ta normal pa bo tin cierto biases. Dan vooral si bo a crece den un famia unda, por ehempel, esaki ta fuerte, of un comunidad unda esaki ta fuerte. Pero bisando "No, mi no tin ele" y no haciendo nada about it, no ta bay cambia nada. Of no ta habri suficiente pa Acepta. Hiba un conversacion, anto acepta bo sa: "Hey, berdad, mi views no ta correcto, mi ta willing di adapta y move forward or grow." Y it's okay, no? Mi ta bisa esaki tur ora, m'a menciona esaki, mi ta kere, dos episodes pasa, nos ta bibando den un cancel culture, mi ta comprende, hende tin miedo, pero by all means, bo por siña algo nobo awe, of mañan, anto cambia bo opinion, anto crece for di esaki, y esey ta okay, esey ta normal, I would like to think. Si, mi ta kere, ja, e ta parti di nos social media policy tambe, tin hende ta puntra tin ora di con boso no ta moderate hate comments of mean comments nan cu tin riba social media, cu ta parti cu bo ta bisa ora bo sa: no, nos ke toch mustra cu tin diferencia di opinion y por ta di berdad di 10 nan negativo, ta tin 30 positivo. Cu bo toch mester mustra e balans entre loke tin y loke ta heers den comunidad. Si. Y ta un choice. I mean, I'm still not a moderate hateful comments. No, mi ta hopi honest about esey, pasobra mi ta pensa. No, nos no ta moderated. Unless cu bo sa, nos ta papiando di death threats con asina, nos ta kita, pero e resto, Boso ta con dificil cu e ta, nos ta laga nan. Si. No, ja, ami no ta acepta nan, period. A boso ta bisa boso no ta moderate nan. Ami ta just y mi kier splica esaki tambe pakico. Berdad, nos ta den sferanan publico, right? Social media, pero den specifico cu mi account, no? Anto con ami ta bay om cu hende. Mi no mester allow cosnan gemeen of hateful just because e ta riba un public platform. Platform. Yes. Of course, dependiendo di bo doel con bo ta bay om cu nele, pero mi ta haña juist importante pa no, bo sa, si esaki no ta bay add to e idea di conversation. Si, di Johnny crece. Of course, bay tin cosnan unda cu bo tin un diferencia di opinion, pero no necesariamente ta hateful of gemeen of algo asina. Deri, okay, great, so be it. We can do that. Si, mi ta kere pa e parti di diferencia di opinion, esey ta algo naturalmente cu den e periodo aki ta algo hopi dificil pa ja, sigur e comunidad LGBT, pasobra cu manera bo ta bisa, dus tin asina hopi comentario ta awor asina door no solamente personanan, pero tambe instancianan cu ja ta hopi negativo riba e personanan. Y esaki ja por tin diferente manera di mira, no? Y kico a causa esaki, cu ja hendenan ta pensa asina of ja tin hendenan tin cierto rabia riba ja pakico personanan ta exhibi feelings nan homosexual of di otro orientacion sexual, no? Y ja, lamentablemente esaki ta algo cu ta dus existi den comunidad, no, unda cu ja tin eigenlijk hopi misinformation eigenlijk di Tambe. kico un orientacion sexual ta. Anto, na momento cu tin e misinformation einan, no ta tur biaha pa culpa un persona cu ja, tin cierto sentimentonan. Claro, e nunca ta hustifica pa bo vocifera hate contra otro persona, no? Pero mi ta kere den esey tambe Fundacion Orguyo, claro, tin un rol tambe pa e parti di educa, pa hendenan comprende tambe eigenlijk cu ja, kico ta, kico e un orientacion sexual ta y no zozeer e ora ey cu ta algo, un aspecto negativo. Y es mas, e ta algo cu un persona ta asina, esey ta parti di su ser, e ta un onveranderlijk eigenschap, e ta un aspecto cu un hende no por cambia di su mes. E ta mescos, bijvoorbeeld, si ta bay discrimina a base di un color di hende, of a base di ja, di unda un persona a bin, unda el a nace, esey ta cosnan cu un persona no por cambia su mes, ta asina eenmaal. Y esey ta e caso tambe cu orientacion sexual y ja, helaas, dus tin hopi misinformation ta sali tambe e fonan over di esaki, juist pa demonisa eigenlijk personanan di e comunidad LGBT. E correlations nan cu ta wordo haci entre homosexuality y anything else ta gewoon tin ora cu ta mind negativo baffling. Tambe. Dus e Correcto. conotacion hopi biaha ta wordo treci tambe den e parti di orientacion sexual cu algo negativo. Esey ta algo cu ja, per definitie ta sigui crea ja, e desinformacion of tambe sigui fomenta eigenlijk e rabia cu ta existi contra e comunidad LGBT. Dus parti eigenlijk, esey tambe ta hopi interesante pa menciona, parti di proceso legal cu nos a hiba ta tambe, dus el a cuminsa eigenlijk na splica corte kico ta orientacion sexual. Y nan nos a bay den un linea totalmente cientifico, na unda cu nos a trece evidencia dilanti cu homosexualidad, of laga nos pone orientacion sexual pa ta mas specifico, ta un eigenschap cu ta algo biologico, ta algo cu ja, di diferente estudionan cu a wordo haci. Dus mi ta kere den e setting aki ta mucho hopi pa bay menciona un pa un, pero Pero nan ku ta überhaupt e ta asina, no? Dus by all means si un hende ta skuchando i ta interesá, nan por look it up. Dus pero ta nice ku inderdaad boso hasi uso di esaki den un setting legal. Sí, korekto. I hues tambe den e eerste aanleg i tambe e hues ku a dikta den eerste aanleg na Kòrsou a tuma komo vaststaande feit ku orientashon seksual ta algo dus ku ta onveranderlijke eigenschap. Dus esei a base di e evidensia ku nos a presentá ku ta kosnan sientífiko, no ta kosnan ku nos a djis Not hearsay. Not a vingerwerk. Korekto. No, ta echt documentonan ku a pasa e, ja, scientific scrutiny ku nos a usa i ku a toon aan ora ei legalmente ku esaki ta algo onveranderlijk. Anto, no ku of course esei no ta un nesesidat pa prueba esei den korte, pasobra ku ya kaba den jurisprudentie di Korte Europeo pa Derecho Humano ya kaba nan ta gaat ervan uit ku orientashon seksual ta un, laga nos bisa, ta un social reality. Anto e leinan mester deal ku e social reality ei. Dus e ta los di e vraag kiko precies ta un orientashon seksual, kiko ta trigger e, si ta algo natural, si ta algo ku ja, un hende ta nase kuné, ta nurture, of ta, ja, maneho hopi, ja, bijvoorbeeld hendenan kreyente hopi bia ta bisa no, e ta algo un nan ta Entidat. Possessed by devil or whatever, all those negative connotations, pero dus ku esei no ta relevante legalmente. I mi ta haña ta nice ku bo ta menshoná esakinan, pero ku tòg bo sa hasi un bewuste keuze pa tòg trese esei dilanti, aunke ku ta tin un jurisprudensia. I mi ta kere esei tambe ta unda ku ami komo persona, no, mi no por papia pa tur hende, pero mi ta haña e argumento ta para hopi mas fuerte tambe den e sentido ku ta moeilijk ori pa bo argumentá ku no ta asina, no, of ku no por i pa bo eigenlijk sigui akseptá of tolerá un forma di diskriminashon kontra un grupo a base di algo ku eigenlijk no tin un base. En realidat ta ku helaas no ta promé biaha ku hende mester a prueba ku nan eksistensia ta real, ku bo sa ku nan ta mesun hende, i mi ta fastioso pa pensa ku den mundu moderno ku nos ta ainda bo ta wak esei. Pero atrobe, by all means, i bo a menshoná diferente kos, David, manera pakiko por ta hendenan ta wak di diferente forma, etc. Misinformation, tambe dor di diferente beliefs, nan, whatever it may be, atrobe e ta bai na ku komo hende nos tin e kapasidat pa kuestioná esaki, pa sali un ratu for di e bubble por ta ku nos a krese den, ku nos a biba den, nos ta bibando den even. I bisa, "Hey, kon mi mes ta sinti erover eigenlijk? Of kiko mi mes ta pensa erover eigenlijk?" Maar actually do the work of mi ta just bai tuma a word for it di, por ehèmpel, un otro persona. I mi ta kere ku einan hopi hende falta esei. I tin hopi bia te maken ku e nesesidat ku hende humano mes tin pa behoor na un grupo, no? I si bo grupo no ta oké ku algo, e ta moeilijk pa bo sinti safe pa sali for di esei i bisa, "Hey, eigenlijk mi no ta di akuerdo ku esaki." Anto bo ta just bai mee. I mi ta haña un tiki tristu pasobra riba ta bai wak tambe ku e mes un miedu ei hopi biaha ta translate den demonstrá por ta na otronan ku mi ta hopi convicted den mane lokual ku mi ta kere den, anto e ta bira na e punto ku e no ta gezond mas. Ku ta lokual ku nos tin ta wak e último Esei ta simannan. Korekto, esei ta un punto hopi importante, e parti eigenlijk di well-being di e komunidat. Anto esaki eigenlijk ta un motivashon grandi. pa hasi e caso aki nan, paso e no ta bay solamente pa un hende por casa of no. E ta bay pa den ki tipo di comunidad un hende ta crece. Pasobra cu, ja, manera a bisa, orientacion sexual ta algo cu ta asina, e no ta algo cu un hende hetero por cambia bira homosexual y tampoco ta omgekeerd, homosexual por cambia bira un hende hetero. Dus op bia e percepcion ta cu tin un agenda atras, anto e ta pa hasi tur hende homosexual na Aruba of na mundo. Esey ta algo totalmente erroneo. Esey no ta asina at all, no tin ningun agenda. Es mas, si agenda ta existi mes, ta algo imposibel pa logra, pasobra cu simplemente un hende no por cambia di su orientacion sexual. Pero bisando esey, dus e parti na unda cu a motiva nos pa haci caso cu ta juist e parti di e comunidad, pa e comunidad crece den un sociedad cu ta inclusivo, na unda cu e por sinti cu e por ta su mes, e por yega na desaroya su mes manera cu su maximo potencial nan ta dune. Y esey e parti matrimonio ta solamente un instrumento den esaki. Y den esaki tambe nos a mustra den e caso nan, dus nos a mustra hues tambe e parti sociologico cu tin, dus e effects nan cu matrimonio tin pa e parti di e salud mental, vooralmente di e huventud cu tin orientacion sexual dan no is heterosexual. Homosexual of ta cay den e LGBTQ community. Onderzoek cu nos a trece dilanti den corte ta un cu a wordo haci na Merca, na unda cu ta tin, dus na momento ey ainda par di staten na Merca, dus Merca tin 50 estado y na momento ey ainda no ta tur 50 estado ta tin matrimonio pa mesmo sexo. Nan a haci onderzoek riba e jeugd su salud mental y nan a midi suicide rates nan bou di LGBT community den un staat bijvoorbeeld maar in Massachusetts, na unda cu ta tin ya caba matrimonio pa mesmo sexo, compara cu otro estado nan cu no ta tin esey ainda, por ehempel un Texas, y nan a wak den tur estado nan na unda cu nan a habri matrimonio pa mesmo sexo, suicide rate bou di LGBT community a baha. Y den staat nan cu ainda no a habri, e suicide rate a keda mescos. E conclusie cu a trek di esey ta cu ora cu un persona ta crece den un sociedad cu ta pensa si esaki ta un sociedad cu ta accepting pa mi, e ta tambe bevorderend pa su salud mental. Anto, esey mi kier ta hopi importante tambe pa Aruba nos tuma e stap aki. Anto esey tambe, of course, ja, ta jammer cu ta bijvoorbeeld den caso aki ta decidi pa bay den cassatie, pasobra cu ta un missed opportunity pa duna e señal einan cu e ta ok pa bo ta e persona cu bo ta y e no ta ok pa bo discrimina, e no ta ok pa bo bully, pasobra cu ora cu bo tin leynan discriminatorio asina, ja, eigenlijk ora e tambe ta duna un vrijbrief pa trata hende diferente, bijvoorbeeld na un school of na su trabou of unda cu ta. Dus esey, dus den e bredere aspect of things, matrimonio ta dus solamente un instrumento pa mustra sociedad cu ta ok pa bo ta e persona cu bo ta. Esey mi ta kere hopi bia hende ta lubida cu tin real people y no solamente adulto di 18 plus cu ta cay den recht cu por bay casa, pero e tin asina hopi otro implicacionnan pa hasta e jeugd cu por, ja, no soluciona, pero yuda draag bij na mehoracion di nos sociale zorg na Aruba. Correcto. Y un cos cu David a menciona y locual cu tambe ta mencionando, Lidian, ta cu e idea cu na momento cu, por ehempel, leynan asina pasa, algo malo ta pasa cu e sociedad. Pero esaki no ta klopt cu ningun cifras. Het is juist omgekeerd. Correcto. Si bo wak un paisnan desaroya y te hasta paisnan cu ta den desaroyo, right? No bibia Aruba ta considera un pais den desaroyo, pero unda cu bo tin leynan cu ta inderdaad di berdad evitá ku tin diskriminashon sistemátiko kontra personanan, inkluyendo leinan kontra diskriminashon i leinan di igualdat pa personanan den e LGBTQIA+ community, bo ta wak ku e society as a whole ta inderdaad develop mas positivo. Anto, tin ora mi ta purba, ora bo ta purba argue ku hende, of bo ta purba di argumentá eigenlijk, no? Mi ta bisa hende, pasobra trobe tin diferente motibo pakiko hende ta teruggetrokken riba whatever issue. I mi ta bisa, even si pa bo komo persona e no tin niun added value bo ta pensa, right? Pasobra mi sa ku ta bisa tur kos tin un added value of un gevolg pa tur hende. Pero ban bisa si bo ta sinti ku some way somehow e lei aki por ehèmpel no ta bai tin niun added value den bo bida pasobra e no ta toka bo, e no ta toka niun hende serka di bo, so I could care less si e pasa si of no. Na modo di bisa mi ta bisa laga mi bisa bo of mustra bo kon si tòg e ta bai afektá bo. Anto bo ta wak unda sifrasnan ta come into place. E ta moeilijk pa mi pa bo argumentá ku algo malo ta bai pasa of ku e ta bai trese algo malo siendo ku nos no ta ni e promé, ni e di dos, ni e di sinku. I mean tin asina hopi sifras, tin asina hopi estudio awor hasi over di añasnan unda ku bo ta wak ku e korelashon ta un korelashon positivo. Bo ta wak ku unda ku e leinan aki ta wòrdu introdusí, por ehèmpel, unda ku leinan kontra diskriminashon ta wòrdu poni mas fuerte, i tambe e beleidnan ku ta bin bou di dje tambe, no, e policies-nan bijvoorbeeld manera bo menshoná den skolnan etcetera ku ta trickle down e ori na trabou, bo ta wak ku komo sosiedat e ta tambe ta haña un efekto positivo dor di djele, unda hende ta biba mas trankilo, unda tin ménos problemanan di salud mental, pero tambe ekonómikamente tin linksnan. Awor nos sa tambe ku tin e link ku hopi biaha den e kaso di developed countries bijvoorbeeld ta wak ku edukashon mas halto i un situashon sosioekonómiko mas stabil ta pone ku hendenan ta mas receptive tambe na e kosnan aki. Pero mi ta bisa mi ta haña el moeilijk kon hende tòg ta konvensé nan mes i otronan ku tin un doomsday scenario ku ta bai pasa afterwards, right? Pasobra esei ta, ta un doomsday scenario, anto gewoon a sa algo ta bai pasa ku nos, anto nos tur ta bai djis. Aruba so ta bai kita nos ta bai for implode. Di for di planeta aki. Sí, anto Sí, sí, esei ta hopi, ya, lamentabel berdad pasobra ku ta, ya, eigenlijk ta miedo ku ta ku ta wòrdu kreá eigenlijk pa pa sierto purposesnan, no? Dus mi ta komprendé, bijvoorbeeld, tin hende tin sierto konvikshonnan, anto e ta oké pa hende tin sierto konvikshonnan. Tin hende bijvoorbeeld di di pa sierto motibu religioso ta bisa ku ya homoseksualidat ta ta un sin i pa e parti einan e ora einan di e konvikshon ku e persona ei tin, E ta su conviccion y e mag tin esey. Pero kico ta wordo crea e ora cu nan ta usa e conviccion eynan of crea otro cosnan eromheen pa crea eigenlijk un tipo di di miedo pa acepta esaki steka otro hendenan. Anto esey ta lamentabel pasobra cu ya usa e ora e parti di bo conviccion. Pero tampoco ta necesario pa bay crea medio miedonan riba a base di cosnan cu cu no ta asina. Por ehemplo ta locual cu nos a tende ultimamente frecuente ta cu ya si acepta e parti di matrimonio ora cu esaki ta bay tin efectonan na scolnan juist pasobra cu ta bay trece educacion di un cierto ideologia LGBT. Pa kuminsá, un ideologia LGBT algu ku no ta eksistí. Un persona ta pasobra e ta asina. Dus no ta asina ku a trese un par di hende huntu anto nan disidí, oke, ban disidí kiko nos por bai hasi. Esei ta un ideologia, ta un pensamentu. Un hende ku tin orientashon seksual e no ta un pensamentu. Anto, dus lokual ku ta wòrdu usá e ora ta ku I pa krea miedu ta miedu tambe serka mayornan, pasobra mayornan ta wak ku kuantu rabia ta eksistí kontra personanan LGBT, nan lo no ta deseá pa esei por ehèmpel pasa ku nan yunan. I na e momento ei nos ta bisa si ta bai trese edukashon riba e tópiko aki na skolnan. E fèkt ku ta. Ku ta hef op un diskriminashon den nos leinan, no tin nada, pero nada te maken ku edukashon. Edukashon ta algo ku ta bin di un curriculum di un skol i den nos opinion esei mester tuma lugá a base di kiko ta mihó pa edukashon di un mucha i den esaki tampoko ta nos pensamentu ku un hende mester djis nunka menshoná e palabra gay òf LGBT òf kualke otronan na skol, pasobra ku ta hasi ora ku un realidat ku nos tin den nos sosiedat no ta eksistí. E ta meskos bijvoorbeeld bisa ku no, mi no ke pa bo menshoná e palabra moslim na skol, pasobra mi tin miedu e ora pa mi yu ta bai bira un moslim. E kos ta asina, dus e ora ei eigenlijk bo ta sera bo yu di su edukashon ku ta eksistí bijvoorbeeld moslims den e mundu aki, anto kiko esei ta para p'e. Esei ta konta, pero nunka ta dus e opinion spesífiko di Orguyo pa bisa ku mester tin edukashon riba e parti aki na skol. Esei ta keda pa profeshonalnan den education pa disidí kiko ta mihó den e belang van het kind. Pero algo sí ku nos ta bisa ku e parti akinan ku ta wòrdu kreá komo si fuera ku si aseptá matrimonio, anto di repente un tipo di ideologia por wòrdu siñá na skol, esei ta kompletamente eróneo. Ja, bo ku e otro problema ku kada persona tin nan mesun ideologia. E ta bai ku nan ta e ora demandá ku nan kreensia mester ta toepasselijk pa tur hende. Anto nan ta lubidá e ora ku na Aruba tambe tin un separation of church and state. Anto nan ta pensa, "Ok, no, paso mi Dios ta bisa mi ku ami no mag hasi esaki, anto ora niun hende no mag tampoko." Asina nos sosiedat na Aruba no ta traha. No, i hopi kaminda, no? Tin kamindanan ainda ku sí, pero e ta nos ta touch briefly on that, pero mirando e tempu tambe, pero e idea di ku manera bo a menshoná, David, ku outomátikamente un kos ta relate na e otro, no ta bèrdat. Tin hopi kosnan ku ta wòrdu konsiderá edukashon general di un mucha, right, ku ta parti di nan development, i tin un diferensia entre ku algo ta bira parti di su edukashon general i ku algo ta bira ku bo ta gewoon acknowledge realidat. Ami ki wak, por ehèmpel, schriftnan, homework assignmentsnan di muchanan i mi ta hopi verbaasd hopi biaha eigenlijk ku e lack of inclusion, i mi ke men inclusion den tur forma, no? Bijvoorbeeld na Aruba nos censo ta mustra nos ku mayoria famianan, dus ku mucha ta konsistí di, por ehèmpel, single moms, dus un single parent, anto hopi biaha ta un mama, pero den e bukinan, por ehèmpel, konstant bo ta wak mama un tata, anto un mucha ku no ta realístiko ku e realidat, right? Dus ora ku nos ta papia di edukashon general i un diskushon grandi ku ta tin ku, por ehèmpel, ta tin assignmentsnan i bukinan di muchanan na skol ku ta demostrá, por ehèmpel, un diversidat un tiki mas realístiko, unda ku bo ta wak, por ehèmpel, ku ta tin dos parents di mesun sekso, por ehèmpel, ku un mucha, anto ku esei ta un panik. Pero ta e realidat. Whether si bo ta agree kuné òf no, e ta keda un realidat. Awo tin un diferensia entre depicting òf ku e bukinan ku nos a haña di afó, por ehèmpel, ta bin hopi biaha for di Hulanda, unda ku esaki e diskushon ta hopi ménos riba djele, obviamente. Anto yori pa bo bisa, ya no, yori nos no ta bai duna e les aki pasobra e ta depict un reality ku eigenlijk nos no ta di akuerdo kuné òf nos no kier mustra. Unda ku muchanan yori inderdat no ta krese ta komprondé eigenlijk kon diferente mundu ta. Na Aruba nos tin suerte ku nos ta un pais multikultural, dus I mean e no ta straño pa wak un hende di diferente etnisidat, por ehèmpel, pero e ta straño keto bai pa, por ehèmpel, wak un persona ku un disabilidat den un forum hopi públiko. I atrobe e ta bayendo na ku sistematikamente helaas nos a either direktamente òf indirektamente krea diskriminashon i segregashon eigenlijk di gruponan di personanan. Dus mi por imaginá, Lilian, manera bo ta bisa ku den bo kas, for whatever reason, sea si e ta dor di beliefs òf gewoon kreensia propio ku bo ta kis pa no papia di sierto tópikonan, pero e no ta kita ku na momento ku bo sali eifó e realidat ta realidat. Anto, manera bo a menciona, tin un diferencia. Di si den bo cas bo kier tin reglanan of abo ta zorg pa bo mes no haci cierto cosnan y e ta bay na tur cos. I mean, no pasobra cu cosnan ta legal kier men cu nos tur ta haciele. No tur hende ta bebe alcohol, no tur hende ta huma productonan di tabaco, por ehempel. Dus e idea di cu na momento cu algo ta bay worde legalisa, No all of a ku sudden abo tin ku bay partake tampoco. Correcto. Anto esey mi ta haya ta apart cu e logica some way somehow eynan no ta click. Y mi ta kere tin te maken cu nos ta papiando di belief systems cu ta hopi fuerte y by all means, keep them. If they make you better people, keep them. Pero nan ta di bo. Y di bo so. Correcto. Y nan no mester worde impone riba otro persona. Real quick, pues e minuut nan ta pasa y mi ta genuinely kere nos lo por papia di hopi, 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 hopi cos. Y for sure nos ta bay sigui have conversations pasobra as the months nan go ta topiconan cu mi ta keda touch riba nan. Pero mi djis kier a puntra David por ta y Lidian. Awor aki gobierno a dicidi bijvoorbeeld pa bay cassatie. E argumentacion cu publico a haya over di esaki tot a uno cu a trece hopi question marks cerca diferente hende tambe. Pero mi no sa si por ta bo por splica in het kort even kiko esaki ta significa y si. David. Si, dus locual cu mi a comprende, dus y den dianan cu ta sigui nos lo ta bay haya e ja, e cassatie oficial di gobierno, dus nos lo bay haya sa daadwerkelijk riba ki puntonan nan a dicidi di bay cassatie riba dje. En todo caso locual cu nos a comprende ta cu ta bay cassatie riba e parti cu hues lo a sinta riba stoel di e wetgever. Ja, segun mi ta comprende ora ey ta pensa cu ta des wetgevers pa habri e matrimonio di mesun sexo y riba e parti aki ta pasa cu nan ta bay cassatie. E ta asina dus pa splica esey na un momento dus ya tin hopi hende ta grita eyfonan, tin hopi hende cu diripiente a bira abogado y ta huesnan na Aruba cu ta pensa cu ya inderdaad ta asina cu e ta ya nan no sa fe unda hues a dicidi di bay asina leu pero na mi even splica dus nos mesun constitucion ta duna e hues e autoridad eigenlijk e tarea pa zorg pa nos leynan ta bay di acuerdo cu derechonan humano. Dus nos tin nos e prome hoofdstuk di nos staatsregeling tin ya casi 20 articulonan cu ta bay over specifico over di diferente derecho humano. E prome ta esun gelijkheidsbeginsel, dus esun cu tur hende mester wordo trata igual. Pero dus articulo 22 di nos constitucion ta bisa cu na momento cu un ley di Aruba ta bay en contra cu e derecho humano cu ta para den nos propio constitucion, dus no esun di Europees Hof of e derecho Europeo di derecho humano, no, esun di nos propio constitucion. Si eynan tin un discrepancia, hues tin obligacion pa no aplica e ley. Dus esey ta asina. Dus e ora ey kico ta bisa? Si hues usa su autoridad cu nos propio constitucion ta dun'e, cu esey e ora ey ta bay sinta riba stoel di e wetgever? No, e no ta asina. Awor nos ta bay mas leu. Dus pasobra cu Hoge Raad a bisa den otro uitsprakennan cu el a haci, cu e no ta suficiente pa bo djis bisa cu bo ta hala un ley na un banda, pasobra cu si bo haci esey, ainda e dus e strijd, e discrepancia cu ta existi cu un bepaalde derecho humano ta keda biba. Dus e hues tambe mester onderzoek si e mes por hef op e discrepancia cu ta existi cu e derecho humano di nos staatsregeling. Anto esey ta locual cu hues a haci exactamente den e caso aki. Anto ora ta papia di bay sinta riba stoel politico, esey ta solamente e caso si acaso ta tin un escogencia politico ainda pa haci. Pero den e caso aki no tin escogencia politico pa haci, pasobra cu na momento cu hues ta determina cu tin un discrepancia cu e gelijkheidsbeginsel, dus e derecho pa igualdad den nos constitucion. E ora tin obligashon pa wak si e mes por hef e op. I den e kaso aki, laga nos ta honesto, ora ku bo ta wak esei ta un choice so bo tin. Paso of e matrimonio ta habrí pa personanan di mesun sekso of e no ta. Dus den e kaso ei no tin un politieke keuze ku por wòrdu hasí ainda. Dus den e kaso aki hues por bisa ku si e ora ei e matrimonio bij deze ta habrí pa parehanan di mesun sekso. Mi ta bai leg uit e lei di tal manera ku esei ta bai bira posibel. Dus e banda ei, dus e hofvonnis ta hopi bon beargumenteerd den esaki. Tambe sostení pa jurisprudensianan ku ta eksistí kaba di Hoge Raad. Dus den e kaso aki mi ta wak ku esei ta forma mucho chance. Pero laga nos bai back un rato na esensia di e vonnis. So, e esensia di e vonnis ta ku e fact ku parehanan di mesun sekso no por kasa, esei ta bai en kontra di nos staatsregeling. E parti einan ta staat los di e di dos parti, na unda ku hues mes ta bisa, oké, dus e ora ei mi ta bai habri matrimonio pa hende di mesun sekso. E parti number 1 einan, esei den nos parecer no ta bai ta aantastbaar. Dus Hoge Raad, e chance ta up to zero ku Hoge Raad ta bin back bisa, no, mi ta haya ku mag di diskriminá na Aruba. No, esei, count our word on it, that is not gonna happen. Anto esei ta esensia di e vonnis aki. Ku akaso mes ku straks Hoge Raad ta bisa, no, por ta Hof a bai mucho leu, e mester a laga pa wetgever mes pasa e lei, e no ta kita afó ku e obligashon t'ei pa e wetgever pasa e lei. I si nan no pasa e lei, laga nos bisa, nan no kumpli ku nan obligashon. Si, ta sigui ora ei ku nos man bashí, tin mas toolsnan legal ku nos por usa. So, na e momento ku nan no ta pasa e lei, ora ta bira algo onrechtmatig. I e personanan ku ta aktua onrechtmatig kontra otro, pa kuminsá mester paga schadevergoeding. Pa di dos, ta yega e momento ku bo por pidi dwangsommen. Dus, long story short, this is gonna happen. E ta algo ku mi ta spera ku e yega na e realisashon tambe di e polítikonan pa nan do the right thing. Be on the right side of history. Sali afó i ja, eduká tambe e bo constituency i bisa ku esaki ta the right thing to do. Pasobra ku nos no por laga un parti di nos komunidat ku menos derecho kontra e otro. I esei ta bai pa parti di lead, no? Dus, ban bisa hasta si un polítiko no ta di akuerdo ku e ko, bo mester por tin conviction pa bosa uno sigui eduká manera David ta bisa bo constituents i lead them in the right direction. Hasié bespreekbaar ku hende ta bai kuminsá bisa, ah no, bo sa bèrdat, ban e no ta bai over di, I don't know, whatever. E ta bai over di people ku ta deserving of equal rights. Korekto. I si nos ta bai keda pegá komo sosiedat i nos no ta krese, pasobra niun hende no ta durf di para i sali i bisa, bo sa, ami ta di akuerdo, ami ta para pa esaki. Thank you so much. Mi ta wak e tempu i helaas e conversation tin ku kaba akinan, pero mi kier a bisa boso hopi hopi danki pa tuma e tempu i duna e splikashon aki. Mi kier a bisa ku e live segun mi a kuminsá ora ku nos a kuminsá papia kaba, but no worries, mi tin e recording, nos lo upload full e episode. Por ta ta tin un diferensia di un 5 minuut ni, pero nos lo upload e full tòg. Hopi hopi danki, mi ta spera ku nos a siña algo nobo awe i awor ku bo por share esaki, bo por re-listen later, mas trankilo, tin questions, do let us know. Mi kier bisa un danki na obviously Cool FM pa i su radio oyentenan ku a tune in, tur hende ku a tune in via social media, danki na Friskies i Neutrogena. Mi kier kòrda bo ku dia 8 ta dia di hende muhé, mi ta tin fun giveaways for that, pero tambe danki na Compra pa ta un sostenedor di un evento di hende muhé. Go to my stories for more information. Thank you so much. Thank you for having us. Yay! I mi ta spera ku nos por tin mas kombersashon den un futuro serkano. Sigur. Nos semper Masha danki pa e oportunidat. Un plaser. Thank you, thank you. Ok, nos ta bai over e ora ei pa Sam. Commercials and then some music. Bye. Bye. Thank you. Bye. Bo pushi, duna bo pushi e treat cu e merece cu Friskies. Yamando tur cat parents. Pa participa, cumpra un paki di cuminda di Friskies y un paki di Friskies Party Mix Cat Snacks. WhatsApp recibo of deposita na un punto di benta participante y participa pa gana un aña gratis di bo pushi su cuminda preferi di Friskies y Cat Tree Houses. Feed their fantasy. Friskies. Bo ta aplicando suficiente sunscreen? E ta facil. Usa e two finger rule. 2 dede di sunscreen pa bo cara y 2 dede pa cada parti di curpa. #TwoFingerRule. Proteha bo mes cu Neutrogena, e protector solar di Aruba su carnaval. Peace out!